Evet, bugün vereceğimiz bilgi toplumda sıkça görülen horlama. Şimdi horlama iki tür oluyor. Birincisi basit horlama dediğimiz, sadece uykuda ses çıkarak kişinin bünyesine bir rahatsızlık vermeden çevreye rahatsızlık verdiği, yani kişi rahatsız değil, uykusu bölünmüyor ama sosyal olarak çevresi rahatsız oluyor. Bunun tedavisi de basit yollarla yapılabiliyor. İkinci tip horlama ise uykuda soluk durmasının da olduğu apneli horlama türü. Bu horlamada ise önce bir uyku testi yapıp bu solunum durmasının derecesi saptanıp o dereceye göre ilaçtan tutun cerrahi tedaviler, bazen maske tedavileri gibi birçok alternatifi bulunuyor. Apneli horlamanın bir diğer sıkıntısı ise vücuda ciddi zarar veriyor. Mesela uykuda ani kalp krizi,